Ҫамрӑксем ӗнтӗ ят йышӑннӑ чухне те чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӳне кӗрсе ӗнтӗ сӑмах параҫҫӗ. Аслӑраххисем ӗнтӗ капла кӑна чӑвашла ят йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш... Ага, кӑна ҫыхса хурӑр. Кам хӑюлли, хастарри? Пӗрремӗш кам тухать? Атя, ялане пар кама та пулсан. Халӑх патне тӑрса. Ҫав вӑрлӑхран пӗр курӑк шӑтса тухнӑ. Кайран курӑк мар пулсассӑн ҫынна куҫса вӑл малалла тымарӗсене ҫак ҫӗр ҫине питӗ вӑйлӑ янӑ. Кайран ҫав тымартан, урӑхла каласан, ҫынсем сарӑлса кайнӑ. Ҫав йывӑҫ тесессӗн ӗнтӗ йывӑҫ питӗ ҫирӗп чӑваш йывӑҫҫи. Унӑн тураттисем пирӗн ҫӗршывра пӗтӗмпех, пирӗн ҫӗршывра кӑна мар, тӗнчипех ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче саланса кайса ҫирӗппӗн ытти йывӑҫӑн тураттисемпе пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Малашне те ҫавӑн пек пултӑр. Ӗнер вӗсем ытарлӑн каларӗҫ, юханшыв пулса сарӑлса пурте Атӑла пӗчӗк юханшывсем пурте Атӑла юхса кӗрсе Атӑл тӑрӑх пин паталла хӑпарнӑ пулать. Ну вӑл ҫакӑн пек ӗнтӗ пирӗн ватӑ аннем кашкӑр пур текен юрӑ пур чӑваш халӑх юрри. Вӑл ӗнтӗ халапӗ те эпир, легенда ҫапларах ӗнтӗ. Пирӗн китайсемпе ҫапӑҫнӑ чухне пӗр тапхӑрта китаецсем пире тӑшмансем ӗнтӗ ҫавӑрса илсе тӗпӗ-йӗрӗпе мӗн юлашки арҫын таранах пӗтӗмпех вӗлереҫҫӗ. Вара тӑрса юлать пӗр пӗчӗк арҫын ача. Ҫав арҫын ачан вӗсем икӗ аллине касаҫ те ӑна шурлӑха ывӑтаҫҫӗ, пурпӗрех унта вилет тесе. Арҫын ача шурлӑха ӳкет кашкӑр йӑви ҫине. Кашкӑр ами килнӗ ҫӗре вара вӑл кашкӑр ҫырусемпе пӗрле варланса пӗтет те ӗнтӗ, пӗр шӑшлӑ пулса каять те кашкӑр ами вара ӑна хӑйӗн ҫури пек ӗмӗртсе ӳстерет. Кайран вара ӳссе ҫитсен арҫын пулсан вӑл ҫак кашкӑр амипе ӗнтӗ вӗсем иккӗш арҫынпа хӗрарӑм пек ӗнтӗ пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Вара вӗсен ывӑлсем ҫуралма пуҫлаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ывӑл ҫуралнӑ, ҫавӑн чухлӗ тӗрӗк халӑхӗсем пулса кайнӑ. Вӑт ҫакӑн пек ӗнтӗ вӑл. Мӗн? Паллах, пурнӑҫ ҫавӑн пек пулма пултараймасть, анчах та кунта ӗнтӗ шухӑшӗ мӗнле? Пирӗн тӗрӗк халӑхӗсем пурин те пӗр анне, вӑл кашкӑр ами, а кашкӑр ӗнтӗ пӗлетӗр вӑл питӗ ҫавӑн пек ирӗке юратакан, никама пӑхӑнман, питӗ хӑйӗн ҫемйине, хӑйӗн ҫурисене юратакан чӗрчун. Тата ӗнтӗ вӑл яланах пурӑнать ытти кашкӑрсемпе пӗрле кӑна, пӗччен вӗсем пурӑнаймаҫҫӗ пӗр ушкӑнпа. Вот ҫавна ӗнтӗ ҫав сӑнар вӑл пирӗн. Ӑна ӗнер ӗнтӗ кӑшкӑран кӑтартса пачӗҫ, кашкӑрами ачасна илсе кайнӑ тесен ҫапларах кӑтартса пачӗҫ. А капла пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсен ӗнтӗ вот вӗсен паллах кӑшпӗрсем калаҫҫӗ, синий волк пирӗн вӑл чӑвашсен теми була шурӑ кашкӑр тетпӗр эпир. Пирӗн кашкӑр шурӑ. Вӑл тата кӑтартса парать, эпир чӑвашсем ытти тӗрӗк халӑхӗсенчен кӑштах кӑна уйрӑлса тӑратпӑр, мӗншӗн тесен Енчен те ытти тӗрӗк халӑхӗсем вӗсем кыпчак тата огуз чӗлхиллӗ пулсан, эпир пӗртен-пӗр халӑх, эпир пӑлхар чӗлхеллӗ халӑх. Пирӗн те чӗлхе вӑл пӗртен-пӗр чӗрӗ юлнӑ пӑлхар ушкӑнне кӗрекен, пӑлхар ҫемйине кӗрекен чӗлхе. Ытти пӑлхар халӑхӗсен чӗлхисем пурин те пӗтнӗ, вилнӗ. Хазарсен чӗлхи ӗнтӗ пӗтнӗ, эссекелсен чӗлхи пӗтнӗ, буртассен чӗлхи пӗтнӗ, беленжерсен чӗлхи пӗтнӗ. Дунай ҫинчи пӑлхар чӗлхи ӗнтӗ вӑн вӗсем славян чӗлхиллӗ пулса каяҫҫӗ. Пӗртен пӗр чӗлхе чӗрӗ юлнӑ вӑл чӑваш чӗлхи. Ҫавӑнпа та пирӗн чӗлхе вӑл питӗ пӗтӗм тӗнчен тӗнче культурин пуянлӑхӗ вӑл. Енчен те пирӗн чӗлхе те пӗтсен, паллах, ҫак тӗнче культури юлашки, калӑпӑр ҫак ахах мерченӗн ҫухатать. Ҫавӑнпа та ҫак чӗлхене питӗ упрамалла пирӗн хамӑрӑн чӑн малтанах, чӑвашсен упрамалла. Тата ӗнтӗ шутлатӑп, вӑл чӗлхене упрамалла паллах Раҫҫей шайӗнче те, тӗнче шайӗнче те. Мӗншӗн тесен тӗнче шайӗнче калап-ҫке пӗр-пӗр лӗпӗш е унта калта, е калӑпӑр унта. Темле кӑткӑ ҫухалма пуҫласан, пӗтме пуҫласан, пӗтӗм тӗнче кар тӑрать. Ҫав ҫавӑн пек чӗрчун ҫухалать, ӑна хӑтармалла тесе, ӑна вара вон хӗрлӗ кӗнекене те кӗртеҫҫӗ, пӗтӗм тӗнче пулӑшать, пурте ҫыраҫҫӗ, пӑшӑрханаҫҫӗ, ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. А кунта пирӗн 2 миллионлӑ халӑхран хамӑр ӗмӗртех халь ӗнтӗ 1 миллион та 300 пине тӑрса юлтӑмӑр. 2 миллионтан пӗр 700 пин таҫта кайса ҫухалчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та вӑл, паллах, чӑн малтанах хамӑртан килет, тепӗр калатӑп, уйрӑмах хӗрарӑмсенчен килет. Ачана мӗнле те пулсан кӑкӑр ӗмӗртнӗ чухне ӑна чӑвашла калаҫса ӳстермелле. Вырӑс чӗлхине тата акӑлчан чӗлхине, вырӑс чӗлхине вӑл пурпӗрех вӗренет. Ӑна тем пек вӗрентес мар тесен те халь радио, телевидени, унта май ҫук кунсӑр пуҫне. Акӑлчан чӗлхине тата ытти чӗлхесене паллах пӗлмелле. Юнашар пурӑнакан тутар халӑхӗн ытти халӑх чӗлхисене пӗлмелле. Анчах та чӑн малтанах хӗрсем, эсир пулас арӑмсем, пулас амӑшсем ачана тархасшӑн вӗрентӗр чӑвашла. Хӑвӑр та туятӑр эсир, сире шприсене аҫӑр-аннӗр теме пула вырӑсла вӗрентнӗ. А сире халь чӑвашла калаҫма йывӑр. Вӑл сирӗн айӑп мар, сирӗн аҫӑр-аннӗр тунӑ йӑнӑш. Эсир ҫав йӑнӑша ан тӑвӑр. Мӗн чухлӗ халь акӑ интернетра ҫакӑн пек ӳссе ҫитнӗ чӑвашсем мӗнле асапланаҫ. Пире атте-анне чӑвашла вӗрентмен, эпир халь каялла вӗренесшӗн тесе ҫыраҫ. Анчах та ватӑлсан, паллах, вӑл чӗлхене каялла вӗренме питӗ йывӑр. Вӗсем тӑлӑх. Вӗсем тӑлӑх, хӑй тӑлӑх пулнине вӗсем ватӑлса ҫитсен кӑна туйса илеҫҫӗ. Вӗсем тымарсӑр, тӑлӑх, тӑванӗ ҫуккӑ, пӗлмеҫҫӗ мӗнле культурине, вӗҫӗнче шырама пуҫлаҫ, каялла таврӑнасшӑн, анчах та кая юлнӑ. Питӗ асапланса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Эп шутлатӑп, питӗ асапланса вилеҫҫӗ тем пек ҫынсем вӗсем. Да. Вот ҫавӑн пек ҫав йӑнӑша ан тӑвӑр эсир. Уйрӑмах эп ҫамрӑксене калатӑп. Вот каҫар, чарӑн пӑрахӑшнӑ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвне кӗнӗ май эпӗ чӑвашла ят йышӑнасшӑн, ят ятне калам. Чӑваш. Чӑваш ҫамрӑкӗсен. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ ятпа эпӗ чӑваш ятне йышӑнасшӑн. Лет. Лет илесшӗн? Тукай. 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 Юрать, аван. Тукай вӑл мӗн? Ялта пур чӑваш ялӗсем. Пысӑк аттепе пысӑк анне кама ташшӑн? Пысӑк аннене эпӗ Так, кунта хай каламалла, кам малтан кунта йышӑннӑсем, кунта Рая Николаевна, Ларби, Инемли, Мердень. Ты принимала? Вот. Сербинес. Сербинес. Вот. Диана Замежный Чезер. Вот, если ятлы. Пинерби ягы. Тата кам чӑвашла ят йышӑннӑ, ҫавсем пулма пултараҫҫӗ. Аҫтахар, йышӑннӑ, йышӑннӑ, Аҫтахар вӑл. Оля, эс йышӑннӑччӗ? Лидимер. Оля, эс йышӑнни? А? Мӗнле? Йышӑнса. Вот Оля йышӑннӑ. Вот ҫавсенчен эс халь илме пултаран пысӑк анне. А кайран вара эс халь ят йышӑннӑ вара худа пысӑк атте пулма пултаран ыттисемшӗн. Я суйла взяла, пока май пурса. Эп сана инивленесен весер эстрадӑпа пӗрле иксӗртемелле. Вот пысӑк анне пулсан ҫул уҫса пытӑр эстрадӑра чӑваш эстрадинче. Пысӑк анне пулма. Аллӑпа Киркоров пек пултӑр. Э. А пысӑк атте пулма каман дадын арҫынсенчен? Хӑй каламарӗ как пысӑк анне пулма. Кала. Пысӑк анне пулма инемлиле ыйтасшӑн те. Кала. Хӑйне сӑмах парӗ. Инемли. Ага. Чӑвашла инемли. Илемли? Инемли. Инемли. Пысӑк анне майӗпе ыйтасшӑн инемли. Пысӑк атте пулма? Пысӑк атте пулма. Атя Турхана. Асан валли сӑвӑсем ҫырса парӗ. Пысӑк атте пулма эпӗ Турхана. Турхана, вот аван. Вот халь тытӑр та пӗр хут ҫаврӑнӑр юпа йӗр тавра. Хӗвеле май. Хӗвеле май. Как пусканне малта? Арҫын малта пырать. Арҫын, арҫын малта, арҫын. Арҫын малта пырать. Ама малта пулмалла. Хӗрарӑм ялан малта пуласшӑн. Хӗрарӑм килте паллах, кунта ӗнтӗ мӗнле те пулсан чӑтас пулать. Так, 18 Геннадий. Пӗрре пока, каран пурте пӗрле ҫаврӑнатпӑр. Так. Саламлатӑп, калӑр. Саламлатӑп сана, маттурӑм. Эсраман ывӑн пулан. Салам. Мӗн? Халь эсте манӑн ывӑл ӗнтӗ. Мӗнле калама, аннӳ каланине итлемелле, аннӳ хушнине тумалла, малалла тав пулмалла, лайӑх ҫын пулма тӑрӑшмалла. Пысӑк ҫын пул, если юрӑ пожалуйста, хам пата мен тума пултаран. Не дать. Так. Тата халь Тукай хыҫҫӑн кам? Атьӑр, атьӑр, вӑтансан тӑрӑр кунта. Хамӑр пурте кармандан тӑрӑр. Так, аш сиза выртнӑ Чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май. Чӑваш сӑвари Ҫамрӑкӗсен. Ҫамрӑксен сӑвар пӗрлешӗвне. Сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май. Эпӗ. Эпӗ чӑваш ятне йышӑнасшӑн. Йышӑнасшӑн. Мӗнле ят? Тайпи. Ой, Тайпи. Тайпи. Эсӗ кам-ха хушамачӗ? Хушамат кала малтан. Татьяна. Хушамачӗ? А, Миронова. Миронова, Миронова Татьяна. Ага. Тайпи. А вот халь пӑхӑнчӗ пысӑк атте пысӑк анне кама тӑвасшӑн. Пысӑк атте пӗрле тӑвасшӑн. Мана, ага, пысӑк анне. Пысӑк анне Ҫӗрпинес. Ҫӗрпинес. Атя. Мала тӑра патя. Спиной? Так, вот около, да, вот. Так, тата кам хӑюлли? Ну, сана салам, саламлатӑп хӗрӗм. Маттур эсӗ. Мӗн пӗчӗкренех ҫакӑн пек ҫӳретӗн. Питӗ ҫакӑн пек хӑвӑн ятна тивӗҫлӗ пул. Ҫак саманта нихҫан та мансан кай. Хӑҫан та пулсан вара ху та ҫакӑн пек килсе ҫӳре. Юрать. Ну-ка, вӑл ҫамрӑксене. Мӗнле каламалла терӗ? Кам ҫамрӑксем те сӑвара кӗрет, чӑваш ҫамрӑксем сана те мӗнле сасли. Эс кала, эпӗ хамӑр асаттесем хушшинче сӑвара кӗрейместӗн те аслӑ. Аслӑ уже. Женя килешӗне? Килха, Женя, килха. Ну-ка, килха кунта. Иванов Евгений. Владимирович. Кала-ха. Эпӗ. Эпӗ. Чӑваш. Эпӗ чӑваш. Ҫамрӑкӗсен. Ҫамрӑкӗсен. Сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май. Сӑвар пӗрле. Шывне. Шывне. Кӗнӗ май. Кӗнӗ май. Чӑваш ятне илесшӗн. Чӑваш илесшӗн. Мӗнле пӗлесшӗн? Ятне. Пурна? Атя ӑна Хастар ят парам. Хастар, ну Хастар. Хастар. Евгений Хастар. Евгений Хастар. Хастар пултӑр. Хастар ол, вуннӑрах ҫакӑн пек килӗ, хастар пулмасӑр. Эпӗ пысӑк аннене. Пысӑк аннене кама тӑвасшӑн? Эпӗ пысӑк аннене. Айбикене тӑвасшӑн. Айбикене. Айбике ӑҫта ха эс? Вот, пысӑк аҫуна кама тӑвасшӑн? Пысӑк аҫине? Илтияра. Айбике тухнӑ-ха эс. Кил. Ну, хастар бул. Эсӗ тӑхӑрта тӑхӑрта пулнӑ-ха, каласа панӑччӗ, миҫере пулнӑ Мускава кайса вӑл? Ҫиччӗре чухне вӑл Мускава кайсан, ӑна аппӑшӗ каланӑ, эс кунта Мускавра вырӑсла калаҫ-ха тесе. Вӑл вара каланӑ тет, эп чӑваша те чӑвашла калаҫап тесе. Вот хастар пулнӑ. Ҫавӑн пекех хастар пулнӑ малашне те. Маттур. Эсӗ кунта чи ҫамрӑкки пирӗн. Уннӑра пирӗн пурин те сан ҫине шанчӑк. Мӗншӗн тесен пурте эпир калӑпӑр асаттесем патне кайнӑ хыҫҫӑн эсӗ ӗнтӗ тӑрса юлатӑн чи асли ыттисем ӑнлаштарсан. Ӑнлатнӑ? Ҫав ҫак самантсене аса илсе каласа пар вӗсене. Ҫавӑн пек ҫамрӑк пулнӑ. Хӑвна ачусене. Хӑвна ачусене, ыттисене. Ыттисене шкулта пӗрле вӗренекенсене. Пулсан пысӑк анне, пысӑк аннесене итлемесен. Сана парне халях парам-ха. Серега Палатка, палатка да, таргашым. Малтан хушапна калам или? Николаева Елена. Николаева Елена. Эпӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май. Эпӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май чӑваш ятне илесшӗн. Сарпике. Ой, питӗ хитре Сарпике. Пысӑк атте, пысӑк анне кама Пысӑк атте эпӗ сире вашӑн пысӑк анне Ҫӗрпинес. Юрать. Ну, питӗ мӗн? Ну, мӗнех Сарпике хӗрӗм. Сарпике ӗнтӗ ул питӗ таса ят. Пирӗн чӑваш ӗнтӗ хӗвеле сарӑ тет. Хитре ҫынсене сарӑ тет. Сарӑ каччӑ, сарӑ хӗр. Вӑл хӗрӗ хура ҫӳҫлӗ те пулма пултарать, анчах та пире хитрине яланах сарӑ теҫҫӗ. Эсӗ питӗ хитре сӑнпа, питӗ хитре чунлӑ эсӗ. Яланах ҫавӑн пек питӗ хитре ӗҫсем туса пурӑнать. Пӗтӗм ҫынсене хӑвӑн илемлӗхӳпе, Хӑвӑн тӑрӑшулӑхупа шалти илемлӗхпе чӑмӑртмашатса. Тархасшӑн тата. Карпова Наталья Юрьевна. Ҫамрӑксен Сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май эп те чӑваш ятне илесшӗн. Чечекпи. Мӗнле? Чечекпи. Чечекпи. Хреснатте. Ой, пысӑк анне. Пысӑк анне инемле. Пысӑк атте ман Турхан. Ну, мӗнех, эс ман хӗр тантӑшӑм, ҫирӗм ҫул эпир санпа пӗрле, халь тата ытла пӗрле ӗҫсе малалла ҫавӑн пек ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Так, чӑваш ятне кӗтен хӗрӗм. Конечно, тумас, но анчах та ялан ҫак паянхи куна аса ил. Малашне ҫынсене ҫав чӑваш мӗне юхӑм патне ҫыхӑнтарса пыр, ан манса кай. Ҫавӑн пек пуласси. Малтанхи хушаматна кала, Галина Николаевна, кури. Боярина Катерина. Боярина Катерина. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӳне кӗнӗ май. Чӑваш Сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май. Кӗнӗ май. Эпӗ чӑвашла ят йышӑнасшӑн. Эп чӑвашла ят йышӑнасшӑн. Эльби. Эльби. Ой, питӗ хитре, да. Пысӑк атте кама тӑвасшӑн? Пысӑк аттене Эльтимира тӑвасшӑн. Пысӑк аннене Айпикене. Питӗ лайӑх. Эльби чи илемлӗ ят, илемлӗ ят, пысӑк пӗлтерӗшлӗ ят. Эсир паян ҫамрӑксем чи телейлисем, ҫакӑнта Алтая килсе чӑвашла ят йышӑнни вӑл хӑвӑршӑн та, чӑваш халӑхӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Элпи ят пӗлтерӗшӗ ун элӗнте ҫӗр, патшалӑх, пи хӗрӗнте. Вот патшалӑха тивӗҫлӗ хӗр пул ҫитӗнсен. Маттур пул. Маттур пул те. Сама. Так, так, Млечкин? Мерзень. Мерзень. Так. Ульяр. Так, Леонтьев Виталий Михайлович. Эпӗ чӑваш ҫынни, ҫак хамӑр авалхи ҫӗр ҫине пирӗн чӑвашсен йӑхӗ ҫӗрӗ ҫинче хам чӑваш йӑлипеле вӗсен ятне илесшӗн. Алтен ят илесшӗн. Мӗнле? Алтен. Алтей тӑва мӗн пӗле ҫыхӑннӑ. Алтен? Алтен. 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 Аван, питӗ лайӑх ят. Пысӑк аттенине тӑвашӑн Ульдияра. Ульдияра, пысӑк аннене Мерзене. Мӗнле ҫамрӑк пысӑк анне. Лайӑх. Аван, Виталий Михайлович, эсӗ Алтын, эсӗ питӗ нумай ӗҫ туса пытӑн. Хӑвна шанса панӑ ӗҫе туса пыратӑн, питӗ яваплӑ. Тавлашмасӑр, итлесе. Ҫавӑнпа та эсӗ халӑх ӗҫне кӳлӗннӗ ҫын. Хӑвӑн пирки мар, чӑн малтанах ҫынсем пирки шухӑшлатӑн. Хӑвна кансӗр пулсан та, вот меллӗ пулмасан та ытлашши мӗн ун ҫинчен пӑшӑрханмастӑн, нумайтарах ҫынсене пирки пӑшӑрханан. Эс чӑн-чӑн чӑваш. Вот. И ят та пирӗн чӑнах та ӗлӗкхи-авалхи хамӑрӑн Алтайпа ҫыхӑннӑ питӗ хисеплӗ ят. Тата пуҫ. Саламлатӑп. Эпӗ те саламлатӑп. Алтын? Алтын. Алтын? Алтын. Алтын. Саламлатӑп сана. Пысӑк анне пулма хавас. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ылтӑн ӗнтӗ пулать вӑл, ылтӑн ҫын. Чӑнах та ылтӑн ҫын пул, характерӗ ылтӑн. Тархасшӑн, татакан пирӗн кӑмӑлсем пур. Ну, енчен те пиҫсе ҫитме пулсан, пирӗн тата малалла Пӳлерте пулать, Пӳлерте те йышӑнма пултаратӑр. Халь пурте пӗрле тӑратпӑр та икӗ хут ҫаврӑнатпӑр алла-аллӑн тытса. Вара пулать пурте, пурте кунта кам пур, пурте. Юрать. Пусть ҫак вырӑна никам та манса ан кайӑр. Кунта пире унта кӗтсе илеҫҫӗ халӗхе. Юра, Шӑнкӑрч тепринче спортков пирӗн. Сергей, Тавтапуҫ. Вӗсем хӑйсем пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса кунта килчӗҫ, пире вон пулӑшрӗҫ. Сире ҫав шут клуб патӑр хӑваракан. Геннадий пӑхса тӑрӑр тен. Сире пысӑк тав кунта килсе пӗлнӗшӗн. Тен эпир яланах килсе ҫӳреймӗпӗр, эсир килсен каласа тӑрӑр ҫак вырӑна. Юрӗ, вара ӗнтӗ халь каялла хускалатпӑр Шупашкаралла. Атя тӑрса фото тӑвар-и? Тӑрӑр пурте пӗрле фото, фото, тӑрӑр. Юрӗ, Сергей. Хушманай пулӑ пурхамах, тӑрӑп умӑнта кукалесе, ан ятла пулать иккен ухмах, кун пекки нихҫан курман тесе. Хушмана, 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 хушмана ик пулӑ пурхамахӑм, тӑрӑп умӑнта кукалесе. Хушмана, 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 хушмана и пулӑ пурхамахӑм, тӑрӑп умӑнта кукалесе. Тата Тепре тат. Унта мар, малтанхи вырӑнтан татса Хуш. Илемлетнӗ пек ту. Тат хутсем пек. Тата тат. Тата тат. Тата. Хушманай пулӑпӑр хамах, тӑрӑп умӑнта кукалесе. Ан ятла пулать иккен ухмах, кун пекки нихҫан курман тесе. Хушмана, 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 хушмана эп пулӑпӑр хамахам, тӑрӑп умӑнта кукалесе. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана эп пулӑпӑр хамахам, тӑрӑп умӑнта кукалесе. Ҫуш мана ҫап-ҫутӑ кӗл пулса, умӑнта эп выртӑп хум хапса, сиплӗ шывпала вӑй-хал парса, уруна эп ҫӑвӑп тасатса. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана ҫап-ҫутӑ кӳлӗ пулӑп, умӑнта эп выртӑп хум ҫапса. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана ҫап-ҫутӑ кӳлӗ пулӑп, умӑнта эп выртӑп хум ҫапса. Хушмана лаштра юман пулса, Сарӑлса, хӗвелтен, ҫилетен те ҫумӑртан хӳтӗлепенен мана шанса. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана лаштра юман эп пулӑп, хӳтӗлепенен мана шансам. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана лаштра юман пулӑп, хӳтӗлепенен мана шансам. Ҫук савни никам та пулма пек, ӗмӗтсем ҫавах каймасть сая. Каплипех саван мана сисеп, ӗмӗтрен мӗнпе-ши хам кая? Ҫук савни, ҫук савни, никам та пулма пек, ӗмӗтсем ҫавах каймасть сая. Ӗмӗтрен мӗнпе-ши хам кая? Ҫук савни, ҫук савни, никам та пулмӑп эп. Ӗмӗтсем ҫавах каймасть сая. Ӗмӗтрен мӗнпе-ши хам кая? Ӗмӗтсем ҫавах каймасть сая. Ӗмӗтрен мӗнпе-ши хам кая? Аллусемпе мӗн тӑватӑн ӗнтӗ. Якатса ил ҫавӑн пек аллусемпе, ҫак тӑррисемпе, чечек тӑррисемпе кай. Юрла. Юрла, юрла, юрла ӗнтӗ. Кун пекки нихҫан курман тесе хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана ӑштрайман эп пулӑп, хӳтӗлепенен мана шанса. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана ҫапла ҫутӑ кӳлӗ пулӑп, Хӳтӗлепенен мана шанса. Хуш мана ҫап-ҫутӑ кӗл пулса, уҫланкараларап сарӑлса, хӗвелтен, ҫӗлетен те ҫумӑртан, хӳтӗлепенен мана шанса. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана ҫап-ҫутӑ кӳлӗ пулӑп, Умӑнта эп выртӑп хум ҫапса. Хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана, хуш мана ҫап-ҫутӑ кӳлӗ пулӑп. Умӑнта эп выртӑп хум ҫапса. Завязать, однако. Вивек. Микул. Кашкӑр. Натали. Ҫапла ҫапла автобус тухмалла. Иккӗн ҫаврӑнтӑмӑр та вӗсем. Самокат туса тапратрӑм та. Каламалли шухӑшсем пур. Унта шухӑшсенче нумайтарах туйӑмсем ӗнтӗ. Туйӑмсем питӗ ырӑ, ӑшӑ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн ӗмӗрхи авалхи асаттесен ҫӗрӗ ҫинче пултӑмӑр, куртӑмӑр, тепӗр хут ӗнтӗ ырӑ ӗҫ те турӑмӑр. Ҫак Элоин уявне тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсем пуҫтарӑннӑ. Ҫав шутра чӑваш делегацийӗ чи йышлӑ делегаци пулчӗ, чи маттурри, чи хӑватли. Вӑл ӗнтӗ тепӗр кӑтартса пачӗ. Эпир, чӑвашсем, 100 чӑмӑрӗ ҫинчи ытти халӑхсенчен нимӗнпе те катӑк мар, нимӗнпе те кая мар, нумай чухне тен малта та пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш пулнишӗн мухтанмалла кӑна. Нихӑҫан та вӑтанмалла мар, пытармалла мар хамӑр чӑваш пулнине. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, ҫак ӗнтӗ вырӑнта пурӑнакан ҫынсемшӗн ҫакӑнта чӑвашсем килсе кайни 4200 километр эпир килтӗмӗр. Тата ӗнтӗ унта делегаци пуҫлӑхӗсем патӗнче эп каларӑм, ҫак ӗҫе ҫынсем хӑйсем укҫипе килеҫҫӗ. 14 000 тенкӗ тӳлесе килтӗмӗр тесен вара вӗсем шак хытсах карӗҫ чӑнах та. Мӗнле эсир вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх теҫҫӗ чӑвашсем. Нихӑш мӗншӗн тесен ҫак Алтая пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсен ӗнтӗ сӑпки тетпӗр. Анчах та чӑвашсем пек Урӑхла каласан, эпир пӗтӗм тӗрӗк халӑхӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑратпӑр. Вӗсем пиртен халь илмелле тӗслӗх ҫакӑн пек тума. Тата вӑйӗ пур-и-ха, ҫук-и-ха кӑтартӗҫ хӑйӗн вӑйӗпе. Паллах, патшалӑх тӳлесен калӑпӑр, патшалӑх автобус илсе парсан кунта килӗш укҫа тӳлесен тен килӗҫ-ха вӗсем. Анчах та эпир чӑвашсем нимелле хамӑр килетпӗр ҫакӑн. Пире никам та хушман, никам та хистемен. Хамӑрӑн пуҫтарӑнса, хамӑр чӗре ыйтнипе ҫакӑнта килетпӗр эпир. Ну, юпа панче пултӑмӑр ӗнтӗ, чӑвашла ятсем йышӑнтӑмӑр. Мӗн палӑртнӑ хальлӗхе пурте пирӗн пулса пырать кал-кал. Малашне те ҫавӑн пекех пултӑрччӗ паллах. Привет, Эльвира. Дай-ка я тебя обниму вначале. Салам, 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 салам. Всем салам. Ой, на море он. Ой, привет. Привет, Верочка. Привет. Соскучились, да? Конечно. Ой, Юрка. Юрка, привет. Да, примите ваш Раз. Раз. А, чуть Раз, раз. Аван-и хисеплӗ аякри чӑвашри чӑвашран килнӗ хӑнасем, эсир халӗ пирӗн Пушкӑрт Республикине килсе ҫитрӗр. Малалла кӑштах кӑна вырӑсла калатӑп. Ҫӗр ҫинче, а, уста пултӑр, на земле так много мест явления чудотворных икон, и всегда есть они чудесными чудесами исцеления и обретения веры. Мы сегодня будем говорить о, об иконе Табынской Божьей Матери. Но до, до того, как говорить об этом, я хочу сказать, куда мы едем. Сейчас мы едем в село Красноусольский. Чӑвашла будет Хӗрлӗ Усолка пулать ӗнтӗ. Село Чуваш, Красноусольский образовано в 1752 году. Население свыше 15 тысяч человек. Центр Гафурийского района Башкортостана. Она расположена в 104 километрах к юго-востоку от города Уфы на реке Усолка. Недалеко от села гора Воскресенская, откуда и начинается история Красноусольска. До 1924 года поселок назывался Богоявленским, а в 1924 году Красноусольский. 1928 года Красноусольский имел статус поселка городского типа. Но решением сессии муниципального образования Красноусольского поселкового совета от 15 декабря 2002 года поселок Красноусольский относится к категории сельского населенного пункта и стало село Красноусольский. Здесь очень много причин, вы знаете все. Потому что статус села дает некоторые льготы и у работников образования, вы знаете, сельские там проценты есть 25%, и там другие очень много дотационные моменты. Поэтому поселок городского типа Красноусольский 2002 года начал, стало называться селом Красноусольский. Это политика. В 5 километрах от села Красноусольского расположен бальнеогрязевый курорт Красноусольск и детский санаторий. Курорт располагается в предгорьях западного склона Южного Урала, в долине реки Усолка. Здесь лечились инвалиды после войны, и уже через месяц у них отмечались улучшения состояния. Также у них лучше закрывались раны и переставали болеть суставы. По поверьям, даже парализованные и хромые люди после купания на святых источниках начинали ходить и забывали о боли. После явления Табунской Божьей Матери людям эти источники начали называться святыми. Это важное событие произошло в девятую пятницу после Пасхи. Совсем недавно это произошло как раз. Очень и много таких источников, всего 12 источников. А самые такие целебные источники – это источники под номерами 11 и 12. Зима в этих местах холодная, но источники не замерзают даже самые сильные морозы. Все это происходит из-за наличия большого количества родников и ключей. Лето здесь теплое, со средней температурой около 20 градусов тепла. Главным оздоравливающим фактором относятся лечебная грязь и несколько видов минеральных вод. Сульфатная, кальциевая, маломинерализованная, хлоридно-натриевая, высокоминерализованная, слаборадоновая, хлоридно-натриевый рассол. Каждый вид воды имеет свое определенное предназначение для лечения. Главнейшим показанием для лечения в санатории относятся болезни кожи, нервной системы и органов пищеварения, гинекологические проблемы и нарушения обмена веществ. На сегодняшний день санаторий является самым популярным курортом не только в Республике Башкортостан, но и во всей России. Немножко расскажу вам об истории села Красноусольск. В 1574 году, то есть в 16 веке, Отряд казанских стрельцов под командованием Ивана Григорьевича Нагова примерно в 90 верстах от города Уфы нашел соленые ключи. Вернувшись в Уфу с бочонком воды с этих ключей, казаки доложили воеводе примерно так. Рассол там выбивает из родников так, что можно черпать ведрами, а вкус воды соленый, а частью горький, а запах несколько вонючий. Ключи бегут там, где растет большой березовый лес, которого хватит надолго, если варить нам соль. И именно начали заниматься солеварением. Потом построили монастырь. Правда, монастырь там и бывало, что и его разрушали башкиры, устроили бунт и так далее. Районный поселок Красноусольск до 17 года назывался Богоявленское, возник с основанием одноименного медиплавильного завода. А теперь обратим внимание на название завода. Объяснение это происходит такое, из такого документа. Именовать бы одной оный завод Богоявленским, ибо где со временем, когда он и людьми обзаведется, имеет он желание построить при оном церковь Божию во имя Богоявления Господня. Жители в основном русские и так далее. Я здесь все остальные вещи не буду говорить. Но здесь именно Красноусольск богат именно знаменит тем, что здесь имеется икона Табынской Божьей Матери. Сегодня мы в Красноусольске, что ж такое, Юрий? Паян эпир Красноусольск ҫав ялӗнче ҫӳллӗ ту ҫине улӑхса пӗр илемлӗ, питӗ илемлӗ, илемлӗ чиркӗве кӗретпӗр. Чиркӗвӗн ячӗ те ӗнтӗ ҫапла Богоявленский пулать ӗнтӗ. Унта ҫавӑнта вырнаҫнӑ Табунский Божий Матерь иконин копийӗ кӑна анчах та. Истори унӑн питӗ вӑйлӑ. Вӑл икони халь ӑҫта иккенне никам та пӗлмест. Вӑхӑтӗнче, граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче атаман Дутов ӑна илсе кайнӑ теҫҫӗ Китая. Ҫавӑнтах ҫухалнӑ тесе калаҫҫӗ. Анчах та вӑл икон ҫухалма пултараймасть, мӗншӗн тесен икона нумай-нумай истори вӑхӑтӗнче икона урӑх ҫӗре лартсассӑн та куҫарса. Анчах та вӑл ҫухалнӑ ҫав вырӑнтан. Ҫухалнӑ та хӑйӗн тепле вырӑнӗнче, хӑй тухнӑ вырӑна кайса тӑма пултарнӑ. Ҫав иконӑн питӗ нумай асамлӑ историсем нумай питӗ. Ӑна калаҫҫӗ, леш, мӗнле калаҫҫӗ, крова, мӗнле-ха? Ну, юхакан, мир, мира тачи, мира Мира юхать тет ҫав куҫ куҫне юхтаракан, куҫне юхтаракан иконсем тет вӑл. Вӑл икона историне веҫ таканса пӗтермепӗн, анчах та мӗн пирне хире калама пултаратӑп. Ҫакӑнта чӑнах та тата ҫав Красноусольский питӗ вӑйлӑ пулнӑ вӑхӑтӗнче малтан ҫав пӑхӑр иртернӗ вӑхӑтсем пулнӑ ӗнтӗ, каларӑм тепне уже. Ӑнта Пашков текенни потом мӗн ҫав пек ҫын пулнӑ Пашковы, малтан пулнӑ унӑн ашшӗ пинте сакӑрҫӗ ҫитме улттӑмӗш ҫулччен. Александр Александрович, ҫавӑншӑн ын ывӑлӗ Василий Александрович, ҫавсем ертсе пынӑ, вӗсем хуҫасем пулнӑ ҫав пӑхӑр тӑвакан заводсем. Анчах та пӑхӑрне тумашкӑн чарӑннӑ вӗсем. Чарӑннӑ хыҫҫӑн ҫав пӑхӑрама чарӑннӑ. Василий Александрович Пашкова вӑл чиркӳпе питӗ нумай ӗҫле пуҫлать, чиркӗве аталантара пуҫлать. Анчах та унӑн уйӗсем чиркӳ ӗҫлекен ҫынсеннипе пӗрле пулман пирки ӑна вара Раҫҫейрен хӑваласа кӑларса янӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара вӑл ҫав чиркӳ реформисен вӑхӑтӗнче ӑна хӑваласа янӑ хыҫҫӑн ҫав заводӑн та историйӗ пӗтсе ларать. Анчах та пӗтсе пӗте ҫитеймест ҫак Василий Пашков, хотя вӑл хӑй пулнӑ пулсан та, чикӗлешенче пулсан та, вӑл ҫӗнӗ завод тума пуҫлать. Ҫав кивӗ заводра ҫӗнӗ кивӗ корпуссенчех варасем тӑва пуҫлаҫҫӗ кӗленче завочӗ, стекольный завод теҫҫӗ. На базе медиплавильного завода был создан завод стекольный. И в апреле 1894 года на заводе начался выпуск оконного стекла. В 1925 году Красноусольский стекольный завод был вторым по размеру предприятием Башкирской республики после Белорецкого металлургического комбината. Был завод, кӗленче завочӗ нумай ӗҫленӗ, эпир ӑна нумай ҫӳренӗ, экскурсие ҫӳренӗ, чӑнах та унта тунӑ бутылкӑсем тунӑ ӗнтӗ ҫав эрех бутылкисем, пиво бутылкисем тунӑ, тата тунӑ строительный материал туса тунӑ леш площади оконные блоки, стекольные блоки. Ҫатра тунӑ тата чӳрече кӗленчесем тунӑ. Анчах та хальхи вӑхӑтра пирӗн йывӑр пурнӑҫ пулни пирки 2005 ҫул завод ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ ӑнӑн руководствисем калатпӑр ӗнтӗ ҫӗнӗ мелпе ӗҫлес тесе шыраҫҫӗ хӑйсене валли инвесторсем. Чӑваш Республикинчи инвесторсем килме пултаратӑр та ҫак кӗленче заводне малалла аталантарма пултаратӑр. Халь ӗнтӗ тутарсем те пур ӗнтӗ, пушкӑртсем те пур ӗнтӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр, ай, пинте ҫичҫӗр вӑтӑр ҫул Чӗмпӗр Чебоксар уесӗнчен, Самар енчен тата ӑҫтан чышханта. Килне чӑвашсем, 13 чӑваш ҫемйи, ҫавсем пирӗн ахҫан та аякрах мар ҫӗр мӗнле каланӑ, землянка мӗнле каланӑ, ҫӗр пӳрт туса, ҫӗр пӳрт туса, ҫавӑнта хӗл каҫнӑ та ҫавӑн хыҫҫӑн хӗрӗхмӗш ҫулхине вара пинте хӗрӗхмӗш ҫул кӑҫал пирӗн килес ҫул пулать, 2275 ҫул пулать пирӗн яла. Ҫав та тунӑ хыҫҫӑн яла пуҫласа янӑ. Ҫав ялтан, ҫав шутра 13 ҫемьерен унта нумай-нумай ятсем пур. Эпир музейре пан куратӑр. Никита Авдаким текен ӑру, йӑх, вӗсен, вӗсем вӑл килнӗ хӑйӗн ывӑлӗпе Яковпа, ҫав Яковран вӗсенчен тухса кайнӑ пилӗк ывӑл, ҫав ывӑлсенчен тухса кайнӑ пирӗн чаплӑ Василий Васильевич Николаев. Тата вӑл ҫав шутрах пурӑнтӑ тата Паулис Пуччити текенни вӑл мӗншӗн енчен вӗсем паллӑ. Вӗсем халь вӗсен йӑхӗ халь пирӗн ҫӗнӗ хӗр тесе калатпӑр вӗсене. Ма ҫӗнӗ хӗр тесе каланисем ҫӗнӗ хӗр илсе килни ай энӗ пур енчен Франципе ҫапӑҫнӑ вӑхӑтра аслӑ аслӑ мар темелле каламалла. Хамӑрӑн ҫӗршывӑн вӑрҫи пулнӑ вӗсен пинте сакӑр ҫӗр иккӗмӗш ҫулхи вӑрҫӑ. Ҫав французсемпе ҫапӑҫнӑ чухне ҫавӑнта пирӗн ҫавӑнта веҫех пулман та ӗнтӗ вӑл, анчах та вӑл запасра тӑнӑ пулнӑ Оренбургта. Вот, ҫавӑнпа ҫавна илсе килнӗ вӑл пӗр вырӑс майрине ҫӗнӗ хӗрсе килнӗ. Ҫавӑнпа ҫав ҫыхсан пӗр пирӗн ялта та пур. Тата каласшӑн эпӗ пирӗн ялта нумай-нумай халь хальхи вӑхӑтра пирӗн ял пин ытла пин ытларах ҫын пурӑнать ялта, 300 ытла киле. Ҫавӑнпа килте нумай-нумай урамсем пур. Халь кӑна каларӑм эпӗ, пирӗн Колчак урамӗ пур тесе. Колчак урамӗ вӑл хальхи ячӗ унӑн Советская улица. Вӑл Колчак урамӗ тесе каланӑ. Ҫавӑнпа мӗншӗн тесен граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче Колчак армийӗн пӗр пайӗ, пӗр ҫанта полки пулать ӗнтӗ та, пӗр ҫанта, может быть, роты иртсе кайнӑ ҫав урам тӑрӑх та ҫавна илсе кайнӑ хӑйӗн хӗсметне мӗне ӗнтӗ, ытти халӑхсем, пирӗн халӑхсене те ҫавӑнпа мӗнле каламалла, вӑхӑтра кам илсе кайнӑ, ҫав шурри пулнӑ, кам илсе кайнӑ, хӗрли пулнӑ, ҫапла ведь ӗнтӗ. Вӑл вӑхӑтра пӑтӑрмах ҫапла граждан вӑрҫи вӑхӑчӗ. Пӗринпе туспа тус, тӑванпа тӑван ҫапӑҫнӑ, пӗр-пӗрне хирӗҫ пекки те пулнӑ. Ҫавӑнпа пулнӑ ун пекки те. Ҫав шутра пирӗн ялта та нумай ытти урамсем пур, ӗлӗкхи урам ячӗсем. Тӗп урам вӑл пирӗн Тӗпек урамӗ. Пулнӑ малтан, каран аслӑ урамта пулнӑ, ытти урамсем пур, Хупах урам текенне пур урам пирӗн вӑл. Ҫавӑнпа нумай историсенче ытти ялсенче пек историсем пур ӗнтӗ, анчах та пирӗн хамӑрӑн хамӑрлӑхлӑ, хамӑрӑн енлӗ менсем пур историнче примерсем тени пек ӗнтӗ, тӗслӗхсем. Вот. Пирӗн, конечно, чаплӑ, чаплӑ ялӑн ӑсти, ялӑн этеми вӑл Василий Николаев, миҫе каласан та мухтанса калама пултаратӑп. Чӑнах та вӑл Николаев тӑрӑшнипе пирӗн ялта асфальчӗ те пулчӗ, газӗ те пулчӗ. Хальхи ак юлашки ҫамрӑксен урамне туни вӑл. Ҫапах Василий кӑштана ӗлкӗреймерӗ. Пурӑннӑ пулсассӑн вӑл урамра та газ тахҫанах пулатчӗ те пуль. Ну мӗн тапӑрне, пурнӑҫ малалла, ҫавӑнпа эпир малалла пурӑнатпӑр, лайӑх-ха халь вӑл урамра та газ пулать кӑҫал. Халь эпир пурте тӳрех сразу каятпӑр мине, ҫӑва ҫине, масар ҫине каятпӑр. Василий Васильевичӑн вилтӑпри ҫинче пулса чечек куратпӑр терӗмӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара Василий Васильевич тӑрӑшнипе туса лартнӑ кунта пирӗн пур питӗ пысӑк храм. Вӑл храмӑн проектне тунӑ Василий Васильевич Мускаври храм Христа Спасителя ҫавна пӑхса тунӑ. Он пекех туман ӗнтӗ, ну унӑн примерсене нумай илнӗ. Пулӑшнӑ вӑл тумашкӑн пире ӑна тата питӗ паллӑ ҫын. Виктор Степанович Черномырдин вӑл Василий Васильевич Николаевӑн тусӗ пулнӑ. Ӑна пӗлетӗр вӑл пирӗн Раҫҫей правительствин ертӳҫи те пулчӗ ҫапла вӗт. Халӗсем пурте леш тӗнчере ӗнтӗ, ӑна милайматпӑр, пурнӑҫ малалла тенӗ пек. Вӗсем пинте 2000 ҫулта чиркӗве уҫрӗҫ. Ун чухне Виктор Степанович Черномырдин та пирӗн пата килчӗ хӑйӗн мӑшӑрӗпе Валентина Федоровнӑпа. Вот. Василий Васильевич тоже хӑйӗн арӑмӗпе Василий Андреевнӑпа паянхи кун Василий Андреевна пурӑнать. Унӑн хӗрӗсем пире пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Светланӑпа Светлана кӗҫӗн хӗрӗ, аслӑ хӗрӗ Елена Васильевна. Вӗсем Николаев вулавӗсене, чӑваш тум уявӗсене, ытти нумай-нумай ӗҫсенче вӗсем ыйтнӑ чухне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ пӗр ҫӑва ҫинче пулнӑ хыҫҫӑн ҫав чиркӗве кӗретпӗр. Чиркӳре пире халь ҫӗнӗ пачӑшка кӗтсе илет. Иртнинче пирӗн отец Михаилччӗ. Хальхинче пирӗн отец Евгений пулать, ҫамрӑк. Вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ Екатеринбургра, арӑмӗпе иккӗшӗ чӑнтан. Вӗсем служить тунӑ пулнӑ-ха Сибайра, пирӗн Пушкӑртстанра ҫавӑн пек хула пур, Сибай текен хула, Пушкӑртстан енчи хула. Ав. Мӗнле? А, чарса, чар. Концерта килер. Пирӗн храмӑн ячӗ храм Василия Великого. Ма тесе калама, хӑш-пӗрсем калаҫҫӗ Василий, храм Василий теҫҫӗ те, Василий Николаев хӑйӗн ҫинчен, Василий Васильевич Николаев хӑйӗн чиркӳне лартнӑ тесе калаҫҫӗ. Анчах пулмасть нихҫан та, ҫапла ведь? Чиркӳсене лартаҫҫӗ святойсен ячӗпе, ҫапла ведь? Ҫавӑнпа Василий Великий текен святой пулнӑ, ҫавӑн ячӗпе тунӑ чиркӳ. Ӑна куратпӑр кӗрсе тоже. Отец Евгений вӑл пире кӗтсе илет паян, обязательно. Ҫиччӗре кӗтсе илет тесе каланӑччӗ. Мӗнле? Мӗнле? Вӑл пока пӗлеймест халӗ. Пӗлеймест-ха. Анчах та киле тун чухне чӑвашла сӑмахсене пӗрет. Вӑл чӑвашла пӗлсе каймасан та. Пирӗн кунта чӑвашсем пӗтӗм ялта чӑваш, пес чӑваш. Ҫавна пула киле тун чухне те чӑваш килли пулмасассӑн халӑхсем кӑмӑллӑ мар. Ҫавӑнпа чӑвашла килӗсене те вулатпӑр. Кивҫене кӗрсе те нимесемпе тӑва-тӑва пӗр-пӗрех пӳрт хӑпартаҫҫӗ. Ӑмӑртса, пӗр-пӗрне пулӑшса, яланах ниме, нимесӗр нимпе тӑвайман эпир, нимпе тӑвайман. Халь кашни килтех ҫӑл пур, шыв. Кунта пирӗн пӑрӑхсем, водопровод ҫук. Лайӑх ӗнтӗ пулсан. Халь эпир ҫитрӗмӗр ҫӑва ҫине. Эпӗ халь сӳнтеретӗп, кайран тата калаҫӑпӑр. Халь пурте тухатпӑр. Василий Васильевичӑн тупӑр ҫине пуҫтаятпӑр. Пурте тухатпӑр. Ҫумӑрӗ хамӗлле, ҫумӑла марсем чавтарӗ. Шыккӑрсен жармачы ешанса, шыккӑр келет. Димер кыштайс, малгай. Илесем кӳрӗшнӗ. Тазалдым таза. Например, пока я уберу эти старые цветы, уберу. Да, бери, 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 Мало житинде, молодцы. Молодец, сейчас Патнера пыр, кунда кундала келер кына. Олег Михайлович, изерде курыр. Юрать, пропра. Изерде курыр, Юра. Камын жүкті да? Патнере, патнере кил бурде. А кунда келе тебренеле келер кунда. Аку енеге кунда пушӑ вырӑн пур. Сакана каласа памаллах пулать, каламалла, кунта сӑмахне каламалла, милтӗкӗн ҫинче сас пулмалла теҫҫӗ. Этеме чыс туса, ӑна вот Василий Васильевич чӑнах та хӑйӗн тивӗҫлипе чав чав чыса тивӗҫлӗ ҫын, питӗ пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ. Ҫавӑнпа ӑна пирӗн хуйхӑратпӑр ӗнтӗ вӑл чаҫҫа пир кайнине. Анчах та унӑн ырӑ ӗҫӗсене пӗр манмастпӑр, асра тытатпӑр, малалла та илсе пырас тесе тӑрӑшатпӑр. Василий Васильевич Николаев кам пӗлмест, каласшӑн эпӗ сире. Кунта Чӑваш Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳссе, Вишкайӑн текен кӳршӗ ялта вӗренсе, шкул пӗтерсе пӗрремӗш выпускра пулнӑ вӑл. Вара вӑл чукун ҫемьере пурӑннӑ. Ак ашшӗ выртать кунта, амӑшӗ выртать, унӑн тӑванӗсем, ҫамрӑклах вилнисем. Вот, ҫавсем ашшӗ вӑрҫӑра та пулайман, вӑл питӗ инвалид пулнӑ, питӗ хӗнпе пурӑннӑ ҫем тесе каласшӑн. Вӑл хӗн-хур курса ӳснӗ ача. Ҫавӑнпа ӑна никам та ҫӑмӑл алӑсем пулман, ӑна пулӑшаканнисем. Вӑл хӑй вӑй илсе, хӑй вӑй илсе ыттисене пулӑшма тӑрӑшса, ҫак хӗнлӗхпе ан пур тесе тӑрӑшса пурӑннӑ ҫын. Василий Васильевич Николаев он нумай ҫав Оренбург каяс умӗн малтан тата пулнӑ вӑл Салаватра пуҫланӑ ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑнтах вӑл каҫпа вӗреннӗ институтра, кӑнтӑрла ӗҫленӗ. Вара нефть институтне пӗтерсе вара вӑл малалла ҫӗнӗ цех начальникӗ пулса ҫитнӗ. Ӑна унӑн пултарулӑхне курса, нумай нумай ҫав пултарулӑхне курса унӑн мӗнле вӑл пултарнине кӑтартнине курсан ӗнтӗ, курсан ӗнтӗ. Ӑна вара эрем пирӗн Пушкӑрт Республикинче те ӑна кайран курса ӗлкӗрнӗ, анчах та кая юлнӑ. Ӑна Эренбургран туртса илсе хӑйӗн патне илсе кайса Эренбургра гелий тӑвакан заводта строить тунӑ чухне ӑна тӗп инженер туса илнӗ. Вара вӑл ҫавӑн хыҫҫӑн кайран тата ҫӳлерех пырса кайнӑ, Оренбург Газпромра вара генеральный директор пулса пысӑк ӗҫсем туса пынӑ. Ҫавӑн чухнех вӑл хамӑр тӑван яла пулӑшнӑ, тӑван яла пулӑшса, тӑван яла аса илсе, атте-аннесене чыс туса, вӗсем ҫинчен нумай кӗнекесем ҫырчӗ ӗнтӗ вӑл, вуникӗ кӗнеке тесе каларӑм. Ҫав кӗнекесем питӗ чаплӑ кӗнекесем. Ҫавӑнпа унӑн Василий Васильевич сӑмахӗ ҫавӑн пек вӑл. Вӑл яланах каланӑ, чӑваш вӑл, чӑваш лапотник пулман тесе каланӑ. Чӑваш вӑл сӑранпа ҫӳренӗ ҫын пулнӑ тенӗ. Кайран ӑна тунӑ лапотник тесе каланӑ. Яна халь историсем нумайӑш тавлашма пултарать вӑл вопрос, вӑл ыйтупа. Анчах та вӑл ҫаплах. Иккӗмӗш япала вӑл. Яланах тӑвас пулсан ӗҫе тумалла тени питӗ чаплӑ, илемлӗ тумалла. Илемлӗ тумалласан тумалла та мар тесе каланӑ. Ҫав енчен Василий Васильевич кайран виҫҫӗмӗш сӑмахне эпӗ каласшӑн, унӑн чапӗ чӑвашсем чӑваш пулнӑшӑн мухтанмаллине каласа пире чӑваш эпир ӗлӗк вӑтанса пурӑннӑ вӗт. Халӗ вӑтанмастпӑр. Чӑваш пулнӑшӑн пӗр мухтанатпӑр. Пире ҫинчен халь пурте ӑмсанса пӑхни питӗ лайӑх япала. Эп ҫавна калас, Василий Васильевич питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Эп халь ҫавна пурне те вырӑсне каламастӑп ӗнтӗ. Василий Олег Михайлович та ман сӑмахсене тата ҫирӗплетсе тата хӑйӗн сӑмахсене хушса калать тесе каласшӑн. Пожалуйста, Василий Михайлович. Ну, чӑн малтанах тавтапуҫ ырӑ чунташӑм пире ҫамрӑк кӗтсе илнӗшӗн. Эс пире кӗтсе илнӗ те кунтан як Василий Васильевичӑн мӗне те пур. Тӳпе те пур. Тӳпе те пур, я. Тӳпе пур, я. Пирӗн те чун ҫӳревҫӗсем тӗллевсем те пирӗн нумай. Ҫав тӗллевсенчен пӗрин те вӑл хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн историйӗнче, литературинче, культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсен вилтӑприсем ҫине пырса вӗсене асӑнса пуҫ таясси те ӗнтӗ. Эпир хамӑр маршрута ҫавӑн пек вӑхӑтӗнче Митта Ваҫлей вилтӑпри ҫине те яланах кӗнӗ. Анатолий Миттов вилтӑпри ҫине кӗнӗ, Турхансен вилтӑпри ҫине кӗрсе, Ҫеҫпӗл Мишшин вилтӑпри ҫине ятарлӑ карӑмӑр автобуспа ялт урлӑ. Кам? Айхин. Айхин Геннадий Айхин вилтӑпри ҫине кӗнӗ. Вот Шуршӑлта Андриан Григорьевич Николаев вилтӑпри ҫинче ӗнтӗ пулнӑ. Вот, паллах, ҫав сен ҫав ятсен ретӗнче, паллах, Василий Васильевич Николаев вӑл питӗ тивӗҫлӗ. Ун патне чӑваш ҫамрӑкӗсем яланах чун-чӗревҫӗсем яланах килсе ӑна тав тумалла пирӗн. Мӗншӗн тесен ҫӗр ҫинче тӗрлӗ чӑваш пур тейӗпӗр ӗнтӗ. Пуянсем те пур, пирӗн пек ӗнтӗ чухӑнсем те ҫителӗклӗ тейӗпӗр. Ҫав пуянсем хушшинче хӑйӗн укҫине хӑйӗн ҫемйишӗн кӑна мар, унта таҫта ачисемшӗн кӑна мар, пӗтӗм халӑхшӑн укҫа хуракансем нумаях мар. Нумаях мар. Ҫавсен шутӗнче, паллах, Василий Васильевич Николаев. Ун пек нумай хуракансем ҫук кӑна пуль. Сахал. Сахал. Угаслова пӗлетпӗр, Николай Федорович питӗ нумай хурать, калӑпӑр, пирӗн пур вӗсем. Анчах та ҫавсен ретӗнче, паллах, Василий Васильевич уйрӑлса тӑрать вӑл. Вӑл кӑларнӑ кӗнекесем икӗ енчен те вӗсем питӗ чаплӑ. Пӗрремӗшӗ вӗсем питӗ тӗлӗнмелле хитре. Тӗлӗнмелле хитре. Вӑл кӗнекесене эпир ӗнтӗ кӑштах кӑна илсе кайман пуль. Болгарине эпӗ вице-премьера чӑваш кӗпи тӑхӑнтартнӑ вице-премьерпа унӑн мӑшӑрне. Вице чӑваш кӗпи тӑхӑнтартса тата ҫак Николаев кӗнекисене парнеленӗ. Мӗнрен нумайрах тӗлӗннӗ халь те пӗлмесӗр. Кӗпе те хитре, кӗнекене те пӑхрӗҫ-пӑхрӗҫ, кӑна ӗнтӗ параппӑр терӗҫ хӑйсен академи наукин мӗнне, библиотекине. Румынинче те, Турцинче те, Алтайра та, хуть те ӑҫта та ытти ҫынсем те ӗнтӗ параҫҫӗ кӗнекесем. Эп юлашкинче, юри юлашкинче кӑна паратӑп. Малтан килсе панӑ пӑхаҫ-пӑхаҫ чӑнах та лайӑх, чаплӑ, вӑйлӑ кӗнекесем. Кайран эп кӑларса хурап та, ну, пурте тӗлӗнсе хытса каяҫҫӗ. Ыттисене ӑнлаштарсан кунти тӳрех паллӑ. Акам пӗтӗмпех Василий Васильевич Николаев хӑйӗн укҫи-тенкипе хунипе. Ҫавӑнпа эпир питӗ чаплӑ, хитре, илемлӗ кӗнекесемпе мухтанатпӑр. Эп ӑна хӑйне каплакана те курса юлнӑ Чӑваш наци конгресӗнче ун чухне Атнер Петрович Хусанкай ӗнтӗ кайса пырать, эпир те кайса пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтра Василий Васильевич Николаев килчӗ вӑл ун йӗри-тавра, ӗнтӗ хӑй каҫатӑр паллах. Шупашкарти пӗтӗм паллӑ ӑста-бендерсем ӑна леш ҫавӑрса илнӗччӗ ун чухне. Мӗн сӗрлеҫ. Вара эпӗ шутларӑм, мана ҫак ҫынсемпе юнашар курсан намӑс та ярас мар терӗм, патне пымарӑм. Вӑтантӑм. Мӗншӗн тесен паллӑччӗ лешӗн жуликсем пулнине. Ҫавӑнпа та тен кайран курса калаҫатпӑр те. Вот кайран курса калаҫасси пулмарӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа каҫару ыйтатӑп, Василий Васильевич. Вот ҫавӑн пек калаҫаймарӑмӑр. Анчах та ун чухне астӑватӑп, вӑл ларнӑ капла ҫакӑн пек пӑхать. Васкамасӑр. Унта унта пӗр этемскер, тепӗр этемскер кӑтартать ӗнтӗ, пурте мӗн тӑвасшӑн. А вӑл ҫавӑн пек тарӑн куҫпа ҫавӑн пек пурне пӑхать, вӑл пӗлесшӗн, кам мӗскер эсир, камсем эсир. Ҫав куҫсене, паллах, эпӗ астӑватӑп. Халь те вӑл пирӗн ҫине пӑхать пек, камсем эсир тесе. А эсир, эп сире каласшӑн, эсир Василий Васильевич Николаевпа пӗр чунлӑ ҫынсем. Мӗншӗн тесен вӑл, калӑпӑр, хӑйӗн укҫи-тенкине панӑ ӗнтӗ чӑвашлӑх ӗҫне. Эсир те ҫак укҫапа, 14 тенкӗ укҫапа, тӗрӗссипе каласан, Хура тинӗс хӗрринче кайса выртма пултарнӑ, тата урӑх ҫӗре хума пултарнӑ. Анчах та теме пула эсир, темле шалти туйӑм хистенипе пула эсир вот ҫак ӗҫе хутшӑнтӑр та, эсир пурте, ман шутпа, ҫак ӗнтӗ чунташсем кайран вӑхӑт иртсен кашнин ятне, эп вот ӗненсех тӑратӑп, пирӗн хамӑрӑн ирӗклӗ, хӑватлӑ чӑваш патшалӑхӗ пулсан, кашнин ятне малашне шыраса тупса сирӗн пирки калавсем, темле ӗҫсем шырӗҫ пирӗн тӗпчевҫӗсем. Вот эп ун пирки нимӗншӗн иккӗленместӗп. Мӗншӗн тесен халь эпир карӑмӑр акӑ пӗррене 4200 километр каялла ҫавӑн пекех тухать пуль-ха ӗнтӗ пӗлместӗп. Анчах та миллион ҫурӑллӑ халӑхран 41 ҫын пулчӗ ӗнтӗ пирӗн. Ну, хӗрӗхле юрамасть, ҫавӑнпа та пирӗн унта ӗнтӗ 41-мӗш пулчӗ юпа, каялла ӗнтӗ пирӗнпе 41-мӗш вӑл пирӗн сӑвар ялавӗ килет. Ҫавӑнпа та эпир ялавӑн вӑн тытса тӑратпӑр мӗнрех салондах. Мана кӑшкӑна кӳрентернӗ пуль, мӗн тесе чӑрмантарать те пуль. Ну, пурпӗрех ӗнтӗ пӗрле. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн 41-мӗш ҫын. Ну, мӗскер калас ӗнтӗ, вот, тен, ҫак кашни ҫулах килсе ҫӳреймӗпӗр Василий Васильевич патне. Анчах та вот питӗ нумай уявсем пирки чӑнах та чӑваш тумӗ те, Вулавсем пирӗн. Вулавсем. Ҫавӑнта ӗнтӗ пирӗн килме тӑрӑшмалла. Эпир вот хӑй ӗнтӗ Илтимерпа ҫав чӑваш тумне килсе ӳкертӗмӗр, интернет тӑратрӑмӑр вӑл. Май ҫитнӗ таран ӗнтӗ хамӑр парӑма ӗнтӗ саплаштарма тӑрӑшрӑмӑр. Парӑмсем пирӗн питӗ пысӑк ӗнтӗ. Шел, нумай пурӑнаймарӗ. Шел. Мӗн чул тата пысӑк ӗҫ тума пултаратчӗ вӑл. Мӗн чухлӗ пысӑк ӗҫ. А чӑваш историне вӑл, чӑнах та, тӗпрен, вӗт кӑштан-кӑштан пуҫласа питӗ нумай ӗҫленӗ, хӑй ӗҫленӗ. Когда унта коллективсем ӗҫленӗ, авторсем ӗҫленӗ, вӑл вӗсене йӗркеленӗ пӗтӗмпех. Васкамасӑр, питӗ хитре. Тата вӑл завод тунӑ, тата вот каласа параҫҫӗ ӗнтӗ, чунташӑм каламарӗ, вӑл хула тунӑ. Хула тунӑ. Оренбургта пур. Оренбургра вӑл хула йӗркеленӗ. Европа шайӗнчи хула. Да, вӑл хулана вот вӑл мӗнле тӗплӗн вӑл ун патне пынӑ, вӑл малтан Америкӑна кайнӑ. Америкӑна кайса пӑхнӑ Америка технологипе мӗнле хула тӑваҫҫӗ. Кайран вара ҫав технологипе тӑвать кунта Оренбургра хула. Тӗрӗссипе каласан ҫав хулана тӑратмалла. Ростоши ятлӑ. Ҫав хулана тӑратмалла. Николаев тесе темскер пама ыйтмалла. Ун ячӗпе. Вӑл ӑна йӗркеленӗ. Оренбургӑн мӗн почетный гражданин Оренбурга шутланать. Ӑна вилни пуласса та ят пачӗҫ. Нумай вӗсем почетныйсем пурте вӗсем чӗрӗ ҫине лартнӑ. Ӑна вилнӗ ҫын пуласса та пӗр-пӗрех ҫав ята пачӗҫ. Чӑнах та вӑл тивӗҫлӗ пулнӑ ҫавӑн пирки. Или ҫав хула умӗнче пӗчӗк бюст лартмалла он основатель города тесе. Вообще хулине Или палӑк хотя бы было. Николаев хулине Николаев ячӗпе памалла. Хальлӗхе он хыҫҫӑн пыракан ӑна ҫырмалла мар Тимур. Мӗн? Хальлӗхе он хыҫҫӑн пыракан ҫынни унта халь Иванов текен те пулать Сергей, Сергей Иванович. Вӑл мордва питӗ кивӗҫекен ҫын. Василий Васильевичӑн этемисене нумайӑшне уже пӑрахӑҫа кӑларса пӗтерчӗ. Ҫавӑнпа ҫав ҫын пӗтерчӗ-ха ӗҫлесе хӑйӗн, хӑйӗн мӗнне. Нан Василий Васильевич яты та ҫӳлелле хӑпарса кайчӗ сывласа пӗчӗ. Так что временное явление. Ан Юрать, асӑнса те ҫӑкӑр куратпӑр. Пиртен хамӑр. Калаҫмалла мар, илтемӗр, кулани. Мӗнле? Асӑнса ҫиеппӗр. Төбетсе тухатпӑр. А, да баратпӑр. Акында чемдан. Били май Хура жексемер. Атя малдан. Турхан Евгений Андреевич. Мастар чеки кежини. Сымақлана берет сымақ. Эпӗ питӗ хавас ку тӑрӑхра, ку тӑрӑхра халь иккӗмӗш хут ҫитсе курмасан, ку тӑрӑхра ман атте пурӑннӑ, кӳршӗ, кӳршӗ ялта учитель пулса ӗҫленӗ. Ҫапла, кӳршӗ ялта мӗн пӗлет? Мишкай районӗнче. Мишкай районӗнче хӑҫан Мӗн эп ҫавӑнпа мӗнле калмалла, ҫак япала иккӗмӗш пулчӗ ма вӑл, малашне те килсе пултӑр, йывӑр туприсем пултӑр. Йывӑр Питӗ маттур ҫын пулнӑ. Эпӗ те иккӗмӗш хут кунта. Эпӗ тоже ун пекех химики технологический институт вӗренсе тухнӑ коллега патне килнӗ пек пулӑшатӑн, чӑвашлӑхшӑн нумайӑшсене. Он, он бататашман, он еме пӑхса. Да, это Амӑшӗ тата чун чун-чун тӑванӗ ашшӗ пур. Ялта пурӑнмасть. Ялта пурӑнмасть. Эп хам та ҫав тымартан. Ҫаврака витлем. Сан витек. Она калаҫа, прокалать. Акунаш. Кам прокачал? А так, кругов обещал? Оставьте вон там вот. Ураме. Кондамаран ура, onun тӑван киле пулнӑ кисеке кетемер кемен хайбер. Ляш урамлары Ленин урам деген урамра пулнӑ. Ку пирӗн просто чиркӳ лартнӑ та мӗншӗн-тӗр лартнӑ урамне ятне панӑ Николаев ятнесӗ. Ҫыхӑнман унӑн пурӑннипе. Кунта сирӗн мӗн те Мӗнле? Кунта пуринче урам. Пурӑна тӑхӑр урам тата пилӗк тӑкӑрлӑк. Пилӗк урам. А, тӑхӑр урам, то есть. Школ. Купра пулатпӑр пирӗн вара я якында. Кунта пирӗн элек масар пулнӑ ҫак территоринче. Чиркӳ вырӑнче мар кӑнтӑрах, маларах ака. Ҫавӑнпа Ахҫанта магазин тунӑ вӑхӑтра тупкаланӑ шӑмӑсем. Ҫавна вара ҫак лартнӑ хӗрес, хура хӗрес куратӑр сылтӑм енче. Ҫав хура хӗрес вӑл пирӗн мӑн асаттесен вилтӑп, общий вилтӑпри пулать ӗнтӗ. Пӗтӗм ҫакӑнта пулнӑ. Пирӗн кемесен те пулать, Вот халь пире пӗр чарӑнатпӑр чиркӳ патне, чиркӳе тухатпӑр, ҫурта лартатпӑр, ҫурта илсе пулать ӗнтӗ. Унта пӗчӗк Вот Олег Михайлович Шевренков, руководитель поездки этой. Он очень большое дело делает именно по возрождению истории, древней истории нашего народа. Паломничество, да. Эта битва как раз и Россия стала такой, как она сейчас есть. Вот мы там поставили как бы памятный стол. Там, там тоже просто будет хорошо. Каҫар храм копии Христа Спасителя Московский. А вы же Мало питӗ вӑйлӑ вкус подумал. Со духи праведных скончался упокой, сохраняй их во блажении жизни, я живу тебе, человека любче. В покоище Твоем, Господи, иде же все святые Твои упокоиваются. Упокой души раб Твоих, яко единый си человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты си Бог, сошедый в ад и узы окованных разрешивый, сами души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едино чистая и непорочная Дева Бога без семени родшая, молит спасти вечный покой. Подаждь, Господи, душам усопших раб Твоих, всем зде ныне нами поминаемым от века усопшим православным отцам и братьям нашим. Вечная память, вечная Благих водворятся и памяти. Присно и во веки веков. Аминь. Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, ниже везде сый и вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися вны, и очистины от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Бог Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне, исповедуйтесь Господи, яко благи, это век милости Его, не пригожий, зиждущийся и быть Бога, от Господа быть дивен во очистях наших. Бог Господи, Бог везде, сподник народа Твоего рабу Твоим ныне, человеколюбче. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От Иоанна Святаго Евангелия чтение, слава Тебе, Господи. Рече Господь ко своим ученикам, иду уготовить им место вам, я еще уготовлю место вам. Паки приду и пойму вы к себе, да иде же есть азы вы будете, я можащий иду, вести и путь вести, глагола ему Фома, Господи невемы, камы или идет к отцу токмо мною, аще меня бысте знали, и отца моего знали бысте угод. Время с вами есть, не познал меня видите. Видел меня, види отца, и как ты глаголешь. Помилуй нашим святейшем патриархе Кирилле, и о Господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Никоне, и о Господине нашем преосвященнейшем епископе Николае, и о всей во Христе братьи нашей. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молимся, еще молимся. Стопы человеческие исправляй, Господи, призри милостивно на равно воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, истинный живой путем, со странствующим. Ирхине вранзима выртсан пуҫланать ирхи ҫӗҫлеме. Ӗҫӗ нумай хӑнасем пуҫтарсан аякри тӑвансем килмелле. Сӗтел тулли пултӑр хӑна валли темӗнле ӗҫмелли-ҫимелли. Ҫиттӗр пурне те сӑри саламлаш пултӑр ӗмӗр марри. Юрӑ юрлар тӑвансем, тӑвансем пӗрле чух. Сӑра пуласчӗ тӑван тӑвансем пӗрле. Юрӑ юрлар тӑвансем, тӑвансем сӗрле чух. Сӑра ӗҫер тӑвансем сӑри пулнӑ чух. Ташӑ ташлар тӑвансем, тӑвансем сирпеле. Ӗмӗр пуласчӗ тӑван тӑвансем пӗрле. Ӗмӗр пуласчӗ тӑван тӑвансем пӗрле. Ырӑ кӗтсе илетпӗр аякран килекен ентешӗмӗрсене Чӑваш Хурамал ялӗнче. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе тутансамӑр пире ҫӑкӑр-тӑвара. Тавтапуҫ. Пире ҫакӑн пек ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнишӗн пысӑк тав. Хӑвӑр юрланӑ пекех ӗмӗр пӗрле пуласчӗ. Тавтапуҫ. Чӑваш сӑри чаплӑ сӑра, хӑмли ӳснӗ вӑрманта, урпи ӳснӗ уй-хирте. Хӗвел хытӑ хӗртнипе, ҫумӑр вӑйлӑ ҫунипе. Ҫак сӑрана ӗҫекен ӗмӗр сывӑ пулакан. Астӳсемӗр пирӗн. Ку кӗрчем мар-и? Кӗрчем мар. Сымбыл, сымбыл. А кӗчӗ пирте утайми пулӑпӑр. Сымбыл. Лап. Тимер, давай-ка вперед. Чисто кидеп. Кидеп, кидеп, кидеп. Онда аксакал мало. Ай-ай-ай. Савельев сас. Ай, сәме. Эсте торгали. Ҫырӑр, ҫырӑр кӗнекесене. Ҫырӑр. Кӗнекесене ҫырӑр. Ой, Валема. Эсир мана парас тенӗ пек та. О, чуппа тет-ха. Мӗнле лайӑх. Ай-ай, Савельев сас. Ага. Тавтапуҫ. Сӑмахӗсем пуҫра, мӗнле калас, тури парсах пытӑр лайӑх сӑввисене, сӑввисем ҫырӑнсах тӑччӑр, кӗнекисене кӑлармашкӑн ырӑ ҫынсене тупсах тӑччӑр, тури пулӑшса пытӑр сире ҫавӑн пек. Вӑрӑм кун-ҫул сире. Аха, ҫавнашкал юратакан хӗрарӑмсем татах пулччӑр сирӗн ҫашкал сӑвӑсем ҫырма. Ну-ка, Германи, этот, маннипе. А ку пирӗн чӑвашсенчен чӑн Шупашкарти чӑн-чӑн чӑвашсенчен асӑнмалӑх чӑваш чешки нуски пиртен парне тыт. Давай, сана асӑнмалӑх пултӑр. Ҫапла ведь? Пирӗн пиртен те пӑртак парне пултӑр, ҫапла ведь? Давай. Такой халь И